Muy buenas noches, mi nombre es Estanislao Criollo y yo les voy a hablar sobre la presión arterial y voy a realizar una práctica con la ayuda de mi paciente. Se llama Damaris, esta linda jovencita. Y a continuación vamos a realizar la práctica. Para realizar la toma de la presión arterial necesitamos un tensiómetro y un estetoscopio. Previamente, ya habiéndose palpado la arteria braquial, que se ubica en esta parte, en la parte interna del brazo, vamos a ubicar el tensiómetro de esta manera, por favor, con las mangueras en dirección de la arteria braquial. No le vamos a apretar mucho porque vamos a ubicar el estetoscopio en la arteria braquial de esta manera, porque aquí se va a escuchar la presión fuerte que está aquí. Una vez ya palpada la arteria braquial, vamos a ubicar el estetoscopio donde palpamos. Es como ustedes gusten para poder tomar la presión. Por favor, acérquese para que se pueda visualizar el manómetro. El manómetro debe estar en cero, la perilla debe estar cerrada, siempre se cierra por la derecha. Y vamos a bombear, como ella es joven, podemos bombear hasta 140, 145 aproximadamente, depende. Bueno, y vamos a comenzar a bombear. Y vamos a abrir la perilla poco a poco. La presión, existen dos presiones, la presión sistólica, que es la alta, se escuchó la mayor fuerza en el 110, y la diastólica, que es la presión menor, se escuchó la mayor fuerza en 70, o sea que ella tiene 110, 70 de presión. Está bien, normal. Gracias. Bueno, en este caso vamos a tomar la presión arterial en el miembro inferior con la misma paciente. Acérquese, camarógrafo. Vamos a utilizar los mismos instrumentos, como lo vemos el tensiómetro. El tensiómetro, las mangueras van a estar en el lado donde va a pasar la arteria. Vamos a cerrar. El tensiómetro va a estar en cero, y la perilla debe estar cerrada. Ahorita la vamos a cerrar, siempre se cierra a la derecha. No debe tener aire el manómetro. Y vamos a comenzar con el estetoscopio. Vamos a ubicarlo, bueno, en este caso ubicamos el manómetro en la arteria tibial anterior, se encuentra acá. Nosotros ya habíamos palpado anteriormente, y la arteria pedia es donde vamos a ubicar nuestro estetoscopio, que se encuentra aquí, para ubicar y escuchar los latidos fuertes. Entonces, ahora vamos a bombear. Como es la misma paciente y es joven, podría ser hasta un poco de 140. Vamos a soltar la perilla poco a poco, despacio.
Bueno, como la paciente, como ya explicamos, la sistólica, la diastólica, la paciente tiene 109 en la sistólica y la diastólica tiene 70. Y este es la presión de la toma, la presión arterial en el miembro inferior. Muchas gracias. El pulso arterial es la fuerza que ejerce la sangre en las paredes de las arterias. Y a continuación le vamos a indicar y a palpar cuáles son los puntos más comunes en que las personas o el agente médico buscan en el momento de la palpación y para realizar una punción arterial. Como por ejemplo, la arteria carótida. Nosotros ya hemos hecho, no sé si ven, pero está como indicado de verde. Aquí va a pasar la arteria carótida. También se puede ubicar el pulso. Acá, por este lado de acá, va a estar la arteria arterial o humeral. Por este lado de acá, bueno, la arteria humeral o braquial. Acá la arteria radial, la arteria cubital, porque está marcado de verde, ya lo hemos hecho previamente. Por acá la arteria femoral, acá la arteria axilar, las hemos marcado de verde previamente para que sea mejor y más visible, ustedes lo pueden entender mejor. Bueno, por acá la marcadita de verde, aquí la arteria poplitea, y por acá va a estar la arteria tibial posterior, porque está en la parte posterior, y por acá va a estar la arteria pedia, por donde está marcado con el marcador resaltador. Y ahora vamos a realizar un ejercicio para que ustedes puedan darse cuenta voy a tomar la presión arterial con tiempo, con cronómetro. A la cuenta de 1, para que ustedes mismos vean, 1, 2, 3. Bueno, tuvo 67 pulsaciones por minuto. Bueno, un dato muy importante que ustedes pudieron darse cuenta es que el pulso arterial siempre se va a tomar con estos dos dedos, que es el dedo índice y el dedo medio. ¿Por qué no se toma con el dedo pulgar? Porque este tiene un pulso propio. Y ya, esto es el pulso arterial. Muchas gracias. La auscultación cardíaca. Existen 4 ruidos básicos cardíacos que nos van a ayudar a poder realizar una correcta auscultación cardíaca. ¿Cómo lo son? El primer ruido es el cierre de las válvulas auriculoventriculares y este ruido coincide con la sístole. El segundo ruido
es el cierre de la válvula pulmonar y aórtica. El tercer ruido se puede escuchar sobre todo en niños y en personas jóvenes. Y el cuarto ruido es inaudible. A continuación le voy a mostrar los diferentes puntos de ocultación. En este caso vamos a demostrar 3 en que podemos escuchar estos ruidos cardíacos. Bueno, en esta ocasión le vamos a mostrar 3 zonas para poder realizar una correcta auscultación. La primera, por gusto del paciente, por integridad de ella y porque ella lo quiso así, más o menos va a estar la zona mitral, va a estar a la altura de esta cinta. Específicamente va a estar localizada en el quinto espacio intercostal izquierdo y la línea medio clavicular. La línea medio clavicular, la clavícula, medio clavicular, por aquí más o menos. El otro espacio va a ser la zona de auscultación de la válvula tricúspide, que está aquí de color rosado. Esta se va a encontrar específicamente en el cuarto espacio intercostal izquierdo y en el borde external inferior izquierdo. El externón, el borde external del externón inferior, porque se divide en porciones, izquierdo, a esta altura de acá. Ya he hecho estas señales previamente para que uno pueda visualizarlo mejor y ustedes lo puedan visualizar mejor y ser más específico. Y bueno, el otro espacio intercostal se va a encontrar aquí, como ustedes lo ven en color naranja. Va a ser la zona de auscultación de la válvula pulmonar. Esta se va a encontrar específicamente en el segundo espacio intercostal izquierdo, junto al borde paraexternal izquierdo. Y ahora vamos a proseguir a escuchar los ruidos ya antes explicados previamente y cómo son. Entonces, una de las que más como tuve la oportunidad de escuchar mejor fue esta que está aquí. ¿Cuál era? Como ustedes recuerdan, esta va a ser la zona de auscultación de la válvula tricúspide. Como le decíamos, se necesita mucho silencio para poder escuchar. Se escucha el primer ruido que va a indicar, como les dije anteriormente, con la sístole. Y este ruido va a estar indicando el cierre y la abertura de las válvulas del corazón. Muchas gracias.